Pass auf, weil schon da ist. Und vielleicht nemm ich noch, pass auf, die Fossilien. Wenn ich mich nicht täusch, kann ich aus denen Gaslampen machen. Pass auf. Gaslampen, seht ihr das? Ja gut, das Zeug hätt ich. Eine echte Gaslampe. Ja, nicht jeder. Was ist das? Obsidian? Ja, noch mehr. Mann, ich wollt Pause machen. Da find ich lauter Obsidian. Das springt da förmlich entgegen, gell? So, mein Schwein. Unverschämt wie immer, gell? Jeder. Kriegt einen Scheitel. So, gut. Das Ende des Schweines. Okay, wie schaut denn hinten aus? Bitte fertig. Was ist das? Obsidian. Achso, das dauert ein bissel. Kohle geht schneller, gell? Wie schaut denn aus? Keine Fossilien, gell? Okay, mehr Steine. Jetzt weiter wieder da unten, gell? In der Höhle. Allerdings gibt's sogar kein Eisen. Zu meinem Leid. Aber es gibt Steine, seht das. Immerhin. Okay. Ich weiß ja nicht. Soll ich nochmal runterschauen? Wo war ich da? Da unten, oder? Soll ich nochmal buddeln, ha? Bissel buddeln. Ja, und das ist da eine Kisten. Stinkbomben. Jawohl, her damit. Wer sagt denn? Salz, ja, das find ich. Ich brauch kein Salz, ich brauch Eisen. Wie schaut denn unten aus? Das Blöde ist, es gibt da keine Höhle, gell? Ja, normalerweise kann man gern Tropfsteinhöhlen. Das Glück hab ich nicht. Hat auch nix. Salz, pass auf, nehmen wir mit. Jetzt seh ich ein Monster, gell? Entweder ist es über mir oder es müsste irgendwo eine Höhle sein. Schon, oder? Pass auf. Aber wo? Da ist nix. Weiter unten. Es müsste irgendwo hohl sein. So, Mann, ich kann da nicht grunzen. Hallo Monster. Hat aa nix, gell? Scheiße, ich find nix. Ja und? Wie kumm ich uffie? Wo is dann des? Ja, so, Schwammerl. Hinauf. Jetzt mag ich nimmer. Des Eisen such ich des nächste Mal, gell? Die find ich schun irgendwann. Aber Salze. Wie schaut dann do aus? Aa nix do, gell? Scheißdreck. Oder ich such mer des nächste Mal e andere Höhle. Ja gut, Steine hab ich genug. Moment, Fossilien. Des war mol en T-Rex. Aber haargenau. Okay, ich muss do uffie. Hinauf zum Extraktor. Abkassieren. Also, mit noch mehr Kohle. Brauch ich die noch. Unten genauso, Mann. Und gleich nochmal. Scheißdreck. Dauert e bissel. Gut, dann muss ich sagen, ich kann wieder fleißig Obsidian schmelzen, gell? Wie schaut dann aus? Oder gleich, gell? Ja gut. Des wart ma noch ab. Und dann tu ich mich verbrunzen. Zurück zum Haus. Ich mein, ich muss noch Pflaster legen. Und Pause muss ich aa mache. Ja, do schau her. Magnetite. Des Magnetite schaut immer e bissel aus wie Diamanten, gell? Leider findt ma die erst ganz unten. Bei der Lava. Pass auf, zurück zum Haus, wir fliegen. Abrikadabri. Weg des. Wie schaut do aus? Holz. Brauche ma des, ha? Nemme ma mit. Gleich wieder was rein. So, mol schun wieder Nacht, pass auf. Wo is der? Loss mich rein. Mei Haus. Und wieder fit. Ja, wart einmal, is do was drin? Net, gell? Ja, pass auf, jetzt müsst ich noch mein Obsidian schmelzen. Noch mehr Holz, so mal. Do hab ich in Massen. Nix mehr, pass auf. Blätter. Schaut, wie die weiterkommen. Respekt. Aber ich glaub, bis zum nächsten Mal hab ich wieder einige beieinander, gell? Wenn ich offline bissje bland rufen du. Jetzt hab ich Kohle, Magnetite. Kohle. Arcstone. Pass uff, Erze. Tun mer do eini. Nein, Schießpulver. Kummt do net eini. Meine Bomben. Tun mer do eini. Zum Explosiven. Obsidian. Kummt do eini. Deck das. Jetzt hab ich schon ganz gut gewirtschaftet. Geht schon mal. Pass uff, der Salat. Do wolle mer Samen. Geschredderte Blätter, brauch ich solche? Net, gell? Jetzt einmal net. Bedrock, Limestone und Donnerstein. Uff Reserve. Erde hab mer aa noch, gell? Jetzt brauch ich mein Pflaster. Weg das. Mach ich mer. Pass uff, alles weg damit. Weg mit der Scheiße. Do geht schon noch einiges drauf, gell? Und wieder zurück. Okay, bumm, letzte Runden. Okay, is dicht. Ich weiß ja net, pflanz ich do Baam her, ha? An die Ecken, so wie do vorne. Mag ich do an Baam haben? Ich weiß ja net. Weil, wart einmal, do vorne fehlt einer, gell? Mir fehlt ein Baum. Meine Pflanzen. Wo sind die? Do hinten. Crackwood. Ein echter Crackwood-Baum. Do her, seht das. Ja, so mal. Ich könnt noch schnell mal ein Experiment machen. Wart einmal. Wo mach ich das? Das Experiment des Grauens. Und zwar mit die Setzlinge, gell? Pass uff, ich brauch Platz. Und so geht dafür, geht obi. Unten steht er kein. Ich pflanz mir nämlich an Baum an. Pass uff. Jetzt, wenn ich ansetz, dann wächst ein Baum, gell? Wenn ich das so mach, dann wieder zwei pro Ort. Was passiert denn, wenn ich so mach? Pass uff. Drei uff drei, gell? Was passiert dann? Das sehen mer dann das nächste Mal, gell? Bis dahin kann der gewachsen sein. Oh Gott, es greift mich an. Geh weg, ich bin bewaffnet. Du Vieh. Das muss ich mir merken, gell? Die Stell. Mal schauen, was das Experiment bringt. Wahrscheinlich ein Monsterbaum. Ja, pass uff. Ich weiß net. Do hab mer do Baam her. Wobei, des müsst erscht mal weggeh. Ja gut, scheiß drauf. Des mache mer des nächste Mal. Jetzt werd ich auf jeden Fall e Pause mache, gell? Eine kleine Pause. Und beim nächsten Mal werd ich wieder angreife und e bissel Eisen suche. Vielleicht hab ich da mehr Glück. Okay, Burm. Dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Servus.